Ira talifusögu ni'omasi'ö Yesu, u'owai ami fefu, Ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangeranua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö. Ta'andrö wa'abölö soroi Geheha, mangandrö ita. He Ama ba zorugo, omasi ndra'aga mafondrondrongo daroma li Lowalangi. Be'e khö genonimö wa'abölö soroi Geheha Ni'amoni'ö, ena'ö tola ifazaewe danömö taroma li Lowalangi andre ba mbanua Niha Keriso samondrongo ya'ia. Öfahowu'ö göi ira samondrongo taroma li andre, ena'ö mowa'a ba wa'aurira, ba si tedou ba mowua ia tobali si sökhi, ba si tobali fangabölöra ba wamalua somasi. Ba döi Yesu mangandrö ndra'aga, yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu, taroma li Lowalangi nibaso ba si tobali angeranua ma'ökhö, tehalö moroi ba mbuku Renungan Wasiat Kekal. Ba tuho nibotokhi khöda ya'ia da'ö fangide'ide'ö fa'abölö wa'amakhaita. Börö da'ö, da tabaso daroma li Lowalangi moroi ba Gamabu'ula Li Si Bohou, ba zura Filifi 2 ngawua si 1 irugi zi 11. Ba sia'a ni'angeranusida, tabaso ia ba ngawua si 3, me imane, "Böi milau hadia ia börö wangalui tana khönia zamösana, ma ba wanuno ya'ia, ena'ö moroi ba wangidengide'ö ya'ebua dödö zamösana khö nawönia moroi khönia." Ira ama, ira ina, ba talifusö ni'omasi'ö Yesu, fa'auri niha andre ba no fa'auri ba wariawösa. Börö da'ö, lö tola lö auri niha andre na lö amakhaitania khö nawönia. Ba hiza, itaria'i amakhaitada mo'otalua alua wa lö sökhi ba dalifusöda. Asese göi lö sökhi wariawösada. Ba nawöda, andrö dania wa'alua wa'aboto gotalua wabanuasa, ba fabalisa dödö yomo ba wongambatösa, ba he göi fabali fangerangera ba mbanua Niha Keriso bakha ba gosali. Banua Niha Keriso ba Wilifi andre, ifalika ba dödöra Faulo ena'ö hasara dödöra. Fahasara dödö andrö ba tenga börö me no fagölögölö ami ma'afefu, ba hiza sa börö me no so gamaehutami zamösana, andrö wa mola'ala'a ba tobali sökhi, ba mohadu ba wamaigi niha. Ba gamaehuta soya andrö ba mo'ohitö dödö Yesu Keriso, ena'ö orahu ba ena'ö ha sambua ma'afefu. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu. Andrö wa ibelegö nosonia andrö Yesu Keriso ba wangöhöli ya'ita, ena'ö ha sambua ita barö wamatörö ba fa'omasinia. Börö da'ö, niha samati ba khö Yesu Keriso moguna tefaha'ö ba wangide'ide'ö föna Lowalangi andrö. Fangidengide'ö andrö ba fangabe'e ba fangaro gamakhaita niha ba si fatalifusö. Me fangidengide'ö andrö i'olohesi niha ena'ö so wamosumange awönia. Tenga ha fangai töi, ba hiza sa falulu ba famalua si sökhi andrö, fahasambua tödö ba wa'auri si sökhi, da'ö zabölö moguna tafalua, me no da'ö gohitö dödö Yesu Keriso ba fangide'ide'ö si tobali danedane wahasara dödö niha andrö. Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu. Famalua fangidengide'ö ba niha si no mo'otalua tödö börö wa'udusa ba abua lala nitörö, börö me ebua wa'aniha ba fa lö fa'omasi ba nawu. Fa'udusa salua ya tobali famahaö ba wange'ila, wa fefu ngawalö wangosebua ba fa'abe'e dödö i'olohesi ba wa'atekiko. Fa'ohauhau dödö ba fahasara dödö andrö awena alua ia na lö famadali. Folo'ö andrö ba tenga börö wa'akala, folo'ö ba famokai dödö si tobali bua fangidengide'ö föna Lowalangi andrö. Irugi da'ö daroma li khöda, ba da tafuli talau mangandrö. Mangandrö ita. Saohagölö daroma limö So'aya, ma'andrö khöu ena'ö ötanögö ia ba dödö samondrongo ya'ia. Tobali fa'abölö si sökhi ba wariawösa, ba ena'ö tobali famarou dödö, ba zi fabali tödö, ba zi no mo'otalua, ena'ö fangawuli ira ba wa'omasimö, fahasara dödö andrö, ba no tobali oroisa Lowalangi ba wa'aurima. Tologa ba wamalua ya'ia, ba döi Yesu Keriso mangandröga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö ba wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalöhalöŵöu si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.